Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo kana nĩkwatĩka nesa na weethĩwa na ũthaithi wa kwaĩla. Nĩ syeleleka mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika, ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya maũvoo ya Ũsakũani 2022. Lilikana twĩ wa kyumwa wa matukũ 14 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2022. Nĩũkwata we nĩngũmanyĩthye kuma yu nginya mũthya. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Nzama ya ũsakũani ya IEBC kũendeea na kũthũngũlũla fomu sya ũsakũani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Atongoi ma Azimio kũthaitha ACK Karen Kenya Kwanza me Karen kanisanĩ kwa mũnini wa Mũsumbĩ Ruto. Kalonzo Musyoka kũsinda vanene ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũsakũaninĩ ũla ũvĩtie. Atongoi anene Ũkamba kwasya maũthyũ meũ mayĩyumĩlya ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana mũsakũe kaũntinĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, seneta wa Masakũ Agnes Kavindu na mũtongoi wa kambungenĩ nene Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩmethĩwa maitwaĩĩsya kana nĩmethĩwa maikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa maiendeea na kwĩthĩwa mena mũuo ĩvinda yĩĩ ũsakũani ũvikĩĩie na kũthela. Ĩngĩ atatũ aa nĩmakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kwa ũtongoi wa aka, maielesya kana ũthũkũmi woo wĩthĩwa wĩ kĩvathũkany'o na ũla ũtwĩe vo. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana mũsakũe vaa kaũntinĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena ĩtina wa kyathĩ kya ũtũnga mũvea na ũthaithi kĩla kyatwaĩw'a kanisanĩ wa Saint Jude, o ũndũ ũmwe na ũla wa AIC Athi River, nĩwaelesya kana ve na vata nĩwatũnga mũvea mũno kwa ene nthĩ ma Masakũ nũndũ wa ũmũnenga mwanya wa ũmathũkũma. Ndaelesya kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ na kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla. Mwĩkie kĩla kĩtonyeka, mwakũna kura syenyu, mwatũsakũa ta tĩ atongoi, na ithyĩ tĩmũtũngĩa mũvea. Ũmũnthĩ nĩ vaa nĩ na Seneta Kavindu na Joyce Kamene ya Kasembe. Nĩenda ũmwĩa andũ ma Masakũ nĩmwonanisye mwĩ kyendeesyo, aka na aũme, vai ũmwe mũũpendelea, na nĩmũtũsakũie ithyĩ tĩmbwe tĩ atongoi menyu. Tĩenda ũmũhakikisha nĩtũũmũthũkũma kwa ngoo ĩmwe, na Ngai aitũathima na aiathima nthĩ yitũ. Na kĩla ngũmũkũlya mbaitũ mbaa Masakũ, ithyĩ tĩenda mũuo mũthei, tweteele result itangaswe. Na syamina ũtangaswa, Masakũ ĩno yitũ nĩ ya mũuo. Twĩkale na mũuo kyaũ? Mũthei. Tĩikwenda kwĩw'a kĩndũ o na kĩmwe kyumĩlĩte vandũ. Twĩkale na mũuo, na Ngai nũkũtũtongoesya. Asanti mũno, my supporters. Asanti nũndũ wa ngũnĩa kura. Asanti, Ngai amũathime. Nake Joyce Kamene Kasimbi ndakathĩĩa mũno ũtongoi wa aka. Ndaelesya kana aka nĩmaĩlĩte ũnewa ĩvuso ya kwonany'a ũtongoi woo. Vala ĩngĩ waelesya kana nĩmetha maithũkũma ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwavonokywa kuma mathĩnanĩ ala methĩĩtwe mamwĩthyũlũlũkĩte. Nĩtũenda onany'a difference ya ũtongoi wa aka, nũndũ mũndũ mũka amekĩaa sure syana syonthe nĩsyakwata kaĩndũ. Na nthĩnĩ wa mbisũ ĩno ya Masakũ, nĩtwĩsĩ nesa ĩtĩ ũthi ũvikĩa the entire 40 wards, wĩthĩe onthe o namo nĩmeũtũnga mũvea. Nyie nĩvika o vau, na ĩndĩ tũendee na ũvoyea mũuo na tũyĩthũmbany'a, nũndũ nĩtwĩsĩ mũsumbĩ vaiĩ ĩla ũtatangaaswa, na kĩla kĩũtangaaswa tũi tũkakĩtĩkĩle, na tũivoyea mũuo nĩ kenda tũendee nesa, tũienda nthakame o na ĩmwe ũkũtw'ĩka nĩkwĩtĩka. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Agnes Kavindu, na ũla wavyaĩtheka ndeto sya atongoi ala maendee na ũvũa ũtongoi wa aka, ndaelesya kana kũsakũwa kwa magavana, seneta, o ũndũ ũmwe na woman rep nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ ma Masakũ mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa aka. Ĩngĩ ndaweta kana nĩmeendeea na ũthũkũma ĩmwe na kũĩkĩĩthya kana mathĩna ala manekũmbĩlĩte kaũntĩ ĩno ya Masakũ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Aka atatũ, na aka mavinda maingĩ nĩmasiaw'a ta matatonya, lakini nĩenda kwasya kana twĩ atongoi, na Ngai nũtwĩtĩkĩisye mauta, na mwene nthĩ wa Masakũ nĩwamũie ũla ũkwenda amũtongoesye. Kwoou it is not about Wavinya, it is not about Kavindu, ti ũndũ wa Kamene, lakini nũndũ wa mwene nthĩ wa Masakũ kũamũa atongoew'e nithyĩ. Kwoou tũnengwe space na tũitw'ĩkwa tũtonye ũtethya wĩa ũla Ngai ũkwenda tũtethye Masakũ, na ũla mwene nthĩ wa Masakũ ũkwenda tũtethye. Nĩ asanti kwa mboya syenyu na support yenyu, we shall be able to deliver. Atatũ aa ala masakũiwe nĩ ene nthĩ ma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ maendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũtongoi wa aka, meathana kana nĩmeũvikĩa ũthũkũma na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ ndaneelila kũmasakũa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Athi River, ũla wĩ Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũitaanĩsya na Daniel Mwongela nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na mũnini wake ala mekwĩtasya kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ungu wa Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua, ũmũnthĩ nĩmatongoesya ateti ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ũthaithi kanisanĩ mũsyĩ kwa mũnini wa mũsumbĩ Karen. Nake Raila Odinga, Martha Karua na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩmatongoesya ateti ma Azimio One Kenya Alliance kũtwaĩĩsya ũthaithi kanisanĩ wa Saint Francis ACK ũla wĩ ngalĩko sya Karen. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩnaminũkĩlye kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnene, na yu yeteelete kũkwata maũsũngĩo ma ũsakũani ũũ. Yu kwĩ ũmũnthĩ, ateti anene ala maneekonanisye na ũsakũani ũũ evo Raila Odinga na William Ruto nĩmayumĩlya kwa ĩvinda ya mbee vyũ ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũsakũani ũũ vala mathaitha isionĩ kĩvathũkany'o. Raila Odinga, ũla wathaitha ĩkanisanĩ ya ACK Karen ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwakũlya Akenya onthe vala maĩ na atei make maĩkĩĩthye mũuo kavindanĩ kaa meteelete maũsũngĩo ma ũsakũani ũũ mũnene kuma kũla kwĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Wafula Chebukati. We want to thank the Lord for having brought us so far. We've gone through very challenging period in our country, going through election campaigns. But we also want to thank the Lord that the campaigns have been peaceful. The elections also have been peaceful so far. And we just want to hope that this peace will prevail even after the elections are over. Because we are part of and parcel of one nation, and we want Kenya to be even stronger going forward. Raila, ũla eatĩanĩte na ũla ũnatũa e seneta wa Baringo, Gideon Moi, Francis Atwoli, Martha Karua, ũũ nĩ ũmwe na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, nĩwawetekana nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩna mũuo wa kwĩana, ona ĩtina wa maũsũngĩo aa kumw'a. I have just a message I want to share, and I will quote from Saint Francis of Assisi, and which says, "Make me an instrument of your peace." And this is what he says, "Lord, make me an instrument of your peace. Where there's hatred, let me sow love. Where there's injury, pardon. Where there's doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. And where there is sadness, joy." That is what Saint Francis of Assisi said that time. And I think that those words rang very true to our situation here today. And that is what me as a person want to see happen. That we become an instrument to bring peace, to heal, to reunite, and to keep the hope alive of our country. We in the Azimio la Umoja Kenya want to take our people across River Jordan into Canaan. And we hope that we will be able to enjoy life in Canaan. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwethĩwa aitwaĩĩsya mboya syĩ mwanya mawĩkalonĩ make manene ala me Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, ena atongoi angĩ anyanyae, evo Rigathi Gachagua ũla nĩ mũnini wake, kĩveti kyake Rachel Ruto, katĩ wa atongoi angĩ aingĩ. Tumeona ukitenda makuu kwa hii madhabahu. Ruto nĩwatũngĩa mũvea Akenya kwa kwĩthĩwa manatwaĩĩsye ũnyuvani wĩna mũuo, aiweta nthĩ ya Kenya ta nene mũno na ta ũmũvĩtĩtye Ngai mbee, vala o nake wenda aatĩĩi make onthe vamwe na Akenya onthe maĩkĩĩthye mũuo vonthe vala maĩ kavindanĩ kaa meteelete maũsũngĩo. Na nichukue nafasi hii niwashukuru Wakenya wote. Hii ni Jumapili yetu ya kwanza tangu tuende katika uchaguzi mkuu wa taifa letu la Kenya. Nataka niwashukuru Wakenya wote, mamilioni, nafikiri milioni 14 ikiongezeka, waliojitokeza ili kupiga kura, tuwe na nafasi ya kuchagua viongozi wetu wa miaka 5 inayokuja. Nataka niwapongeze wote mliojitokeza mapema na wote waliopiga kura. Nataka pia niwapongeze viongozi wote waliochaguliwa katika taifa letu la Kenya. Ruto nĩwatavya Akenya kana ũtongoi umaa kwa Ngai, na yu Ngai nĩwe wĩsĩ nũũ ũla waĩlĩte ũtongoesya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kwoou methĩwa me auu na mayende ũvoya nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, nĩ kenda ĩkũne wĩa ũla waĩlĩte. Neno la Mungu linatufundisha katika Methali 16, mstari wa 33, kwamba kura hupigwa ili kujua nini itatokezea, lakini uamuzi inatoka kwa Mungu. So much as we all went to vote, the decision, the final decision is God's. Nataka niwaulize wote, ndugu zetu wa Kenya, kutoka sehemu zote za taifa letu la Kenya, wawe na utulivu na uvumilivu ili tuweze kuwapatia wale ambao wanatusaidia kukamilisha mambo ya kutafuta viongozi wa taifa letu la Kenya nafasi ya kutimiza wajibu wao, na vile tumefanya uchaguzi huu kwa amani na kwa kuelewana na kila mtu kujitolea, ningeomba ya kwamba hata wakati tunakamilisha, tukamilishe katika hali hiyo ya amani. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Kwĩ wakyumwa wa kelĩ, kanisa wa Deliverance kũya Wote nĩwalasimĩka kũtwaĩĩsya ũthaithi nza ĩtina wa mũndũ ũmwe kwĩĩa kanisa ũsu aiweta kana nĩwe mwene wa kĩwanza kĩu kĩla kyakĩtwe kanisa ũsu. Kũatĩanĩa na Reverend Aaron Mutua, nĩ kana kanisa ũsu manengiwe kĩwanza kĩu nĩ silikalĩ ya kaunti ungu wa ũtongoi wake Professor Kivutha Kibwana. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Kwĩthĩa kanisa ũla mathaithĩaa wĩthyũlũkĩtwe nĩ waya wa seng'eng'e na kũmavingĩa kũlika nyũmbanĩ ya Mwĩai, kwina masiĩĩa athaithi ma kanisa wa Deliverance Church mũsyĩnĩ wa Wote kũmũthaitha Ngai, makĩlasimĩka kwĩtha na ũthaithi wa ũtee wa nyũmba ya Mwĩai, ĩla mathaithĩe vo ungu wa myaka 5 mĩvĩtũku. Kwĩanana na ndongoi ya kanisa ũũ, mũthũkũmi wa Ngai Reverend Aaron Mutua, nĩ kana mathĩnĩkaa mũno nĩ vala meekĩa Mwĩai ĩkalũ andũ make mamũthaithae, na nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbee wa ngavana wa mbee wa vaa Makueni ũla umie, Professor Kibwana, manengwa kĩwanza kĩla kĩtinanie na sukulu wa mũsingi wa The Makueni School, vala maakie kanisa ũũ. Twambĩĩe kwĩtha twĩ vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kuma matukũ 2017, nĩvo twookie vaa, twetha tũithaithĩa vo, na twĩthĩĩte tũithaitha, tũkoka tũkathaitha na tũkenũka. Lakini yu ũmũnthĩ tũkĩte ũthaithinĩ, twĩthĩie kĩwanza kĩlingĩlĩtwe na waya, ũkethĩa vai vandũ tũlikĩla tũkathaitha Ngai. O na syana sinathaitha Sunday school, na twĩ vaa tũithaithĩa vaa nzevenĩ, nũndũ wa kwĩmbw'a andũ angĩ mokĩlile makye kĩwanza nĩ kyoo na matwĩkĩĩa wĩo, weethĩa twĩlika nyũmbanĩ ya Ngai. Ĩtina wa kavinda, mũthwii ũmwe ngwatanĩo na mũthwii ũngĩ nĩmeyumĩlilye na kwasya kana vau makĩte ĩkalũ nĩ kĩwanza kyoo. Nĩ ĩtina wa ngusanĩsyo sya ĩvinda, yu nĩmethĩile kanisa ũũ wĩ mwiĩe na waya wa seng'eng'e na kũtuma athaithi aa makĩthaithĩa mbevonĩ. Kĩthito kya kũneenany'a na ũmwe wa athwii kwa nzĩa ya simũ nĩwawetete kana nĩwe mwene kĩwanza, na vala silikalĩ wa kaũnti wamanengie kwaka ti vaa ĩndĩ nĩ vandũ vangĩ. O na wĩ o vo, Reverend Aaron nũkwonany'a valũa wa kaũnti ũla wamanengete mwanya wa kwaka kanisa vaa, nũkũkũlya silikalĩ ũla ũlikile wa kaũnti ũlikĩle na kũmetana na athwii aa elĩ, na vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũmamũkie na kwĩthĩa o na nyũmba ya kwĩtethesya nĩyomboangiwe. Kwoou wĩ wĩto wakwa ta pastor wa kana county government nĩyũkĩle yĩmanye, yĩtũtethye nũndũ twĩ na kĩo, twenda ũmanya vo vaa tũilye nĩ kwaũ. Nyie nĩsyaĩwe vaa Deliverance Church Wote, kuma na ngaĩwa vo, na tũkeka maũndũ maingĩ nĩ o vo. Na kuma vala twaumĩte, twathaithĩaa Shimo. Na after twathaithĩa Shimo, weethĩa kanisa nĩwaingĩvangaa, na weethĩa place ĩla twa accommodatĩte yee accommodate andũ aingĩ. So, twaandĩkĩa county government ya Makueni request, matũallocatea vaa tũĩ, nũndũ yo mbene nĩ a public land. Na matũnenga valũa sya vaa, twambĩĩa ũthaithĩa vaa kuma 2017 up to date. Ũmũnthĩ nĩtwoka tweethĩa vafenzĩtwe, na twaseng'a ĩ, twĩthaithĩa va, ve o syana, ve iveti ngũũ. It being a public land, ĩonĩtwe ata nĩ mũndũ individual? Ĩĩ nĩyo ĩkũlyo yakwa ya mbee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripoti kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Akenya na ala manaendie ĩlevenĩ wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ kĩũthela nĩmaendee na kwĩthĩwa meteelete maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a wa kelĩ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani ya IEBC Wafula Chebukati na maovisa ma nzama ĩsu nĩmaendee na ũmaĩkĩĩthya Akenya kana kĩla kĩndũ kĩendee ũndũ vaĩlĩte, na mamina ũsisya mosũngĩo kwa wĩthĩanu nĩmekwĩthĩwa maiweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Waka e ĩsangĩonĩ nene ya ũtalĩla maũsũngĩo ma kula kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Bomas, na vala ngwenda twambe kũatĩanĩa nake atũelesye nĩ kyaũ kĩendee ngalĩkonĩ ĩsu kwa oyuyu. Winnie. Faith, o tondũ watavw'a nĩ kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kwĩthukĩĩsya maũsũngĩo ma ituo ila itialĩte sya kũkũnĩa kura nthĩnĩ wa kũka kũvikĩa oyuyu, ila kwĩanana na IEBC nĩ kana kũka kũvikĩa saanĩ ii twĩ oyuyu, nĩ isese 109 ila itialĩte. Nũndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, IEBC nĩ 82, ila nĩ Form 34Bs, kuma isesenĩ 182 kũka kũvikĩa oyuyu. Na oyuyu nĩ Commissioner Abdi Kuria ũla ũendee kũtangaasa isese ila itialĩte, kana forms sya isese ila itialĩte 109 kuma nthĩnĩ. Masaanĩ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, IEBC nĩtangasie isese imwe ngalĩkonĩ ya Ũkamba ta Kĩlome, o ũndũ ũmwe na Kĩtui kya Katĩ na Embakasi vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩndĩ twĩkwatya ĩseso yĩĩ ya IEBC kũtangaasa forms ila itialĩte sya kũkũnĩa kura iyĩthwa ithĩkala mũno nũndũ mĩthenya ĩla ĩtialĩte nĩ mĩnini no kana maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ mavikĩe na kũtangaaswa. Maũsũngĩo ano mayĩkwatĩw'a kana mũteti ũla ũsindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ena nginya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kana wa kelĩ, ĩla wa kwambĩlĩlya nĩ ũnĩ kana wa kelĩ no kana avikĩe kũtangaaswa na ene nthĩ mayĩmanyĩa nũũ w'o ũla ũnasindie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Isese itialĩte 109 nĩ kana maofisa ala manakũnĩthasya kura ii nthĩnĩ wa isio sya constituencies kana returning officers aingĩ me vaa Bomas of Kenya, na nĩmo mendee kũthĩnĩkĩwa no kana maũsũngĩo aa mavikĩe na kũnenganwa kwa nzama ĩĩ ya IEBC na maivikĩĩa kũtangaaswa. Mũsyaĩĩsya, lilikana maũsũngĩo ala IEBC yatangaasa nĩmo maũsũngĩo ma mũthya, kana ĩla ĩkwĩtwa final tally. Na oyuyu, nzeve ũmũnthĩ vaa Bomas of Kenya nĩvikie na kũvĩndũka nĩkwĩthĩwa IEBC kwĩo nĩneekĩie mĩao mĩvyũ kwa ndongoi sya kĩ-ũteti. Chebukati nũnawetete kana ndongoi sya kĩ-ũteti syalikĩlĩle ĩseso yĩĩ nĩnavikĩaa kũkua vakuvĩ masaa 2 kana 3 fomu ĩmwe yĩvikĩĩa na kũsiw'a. Na ĩndĩ nũndũ wa moalyũku asu ũmũnthĩ vaa nthĩnĩ vathi ateti, na kĩĩ kĩonekana kwĩthĩwa nĩkĩendee kũthũkũma nesa ngalĩkonĩ ya IEBC. Kwa oyu yu nĩ maũsũngĩo amwe ala maendee kũnenganwa kuma ilĩonĩ ũmbunge kĩvathũkany'o ila fomu syake ivikĩĩte na kũthũimwa na kwĩkĩĩthw'a nĩ nzama ĩĩ ya IEBC. Na maũndũ aa onthe twĩkwatya kwĩvikĩa kũvika mwendonĩ wa ũnĩ kĩokonĩ, forms mbingĩ syĩthĩwa iithelile, ateo kũla kura ii itaneevikĩa kũkũnwa ila syeteele kũsyokeleelwa nthĩnĩ wa ilĩo mbunge kĩvathũkany'o. Ateo nthĩ nima, vai vandũ kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ itaneekũnwa nthĩnĩ wa kaunti syĩ syonthe 47. Na nthĩnĩ wa maũsũngĩo ano, mosawa form 34B nthĩnĩ wa ilĩo mbunge 291. Kĩu kĩmwe kya ĩũlũ nĩ ila ĩkwĩtwa diaspora kana kula ila ikũnĩawa kuma nthĩ sya nza. Na no kana kũnenga a recap kana o maũsũngĩo manini ma kũndũ kũmwe kũla kũkũniwe kura ino, na maũsũngĩo make mavikĩa kũtangaswa ma mũthya nĩ kana nthĩnĩ wa ta kĩlĩo mbunge kya Kĩlome, IEBC ĩweta kana Raila Odinga nĩwe ũtongoisye kuku o ũndũ ũmwe na Ruto, vala nthĩnĩ wa Embakasi nĩ vaa mũsyĩ Nairobi, Raila nĩwe ũtongoisye ena mbee wa kula 45,000 akatĩwa nĩ Ruto na mbee wa kula 34,000. Nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ, Raila Odinga atongoisye na kura 46,316, nake Raila Odinga aatĩĩa na Ruto ĩndĩ avikĩa na kũminĩĩa. Kwoou ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea na tyĩkwatya mbaĩ mwendonĩ wa kũituka. Masũngĩo maingĩ ala matialĩte o yuyu nĩmethĩwa maivikĩĩa na kũtangaswa, na ĩndĩ kĩla mũndũ aivikĩĩa kwĩmanyĩa yo nũũ we ũla ũsindie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ĩndĩ kwa oyu mũsyaĩĩsya, ndenda tũkũtwae ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kĩla kĩendee oyu vaa nthĩnĩ wa ĩsangĩo yĩĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya. No kana ũvikĩĩe kwĩyĩw'ĩa amwe ma maũsũngĩo ma Form 34B ala mavikĩĩte kũĩkĩĩthw'a maitangaswa nĩ komishona ma nzama ĩĩ ya IEBC. Raila Odinga, 53,836. William Ruto, 28,121. Waihiga Mwaure, 133. Wajackoyah George. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka e kũya ngalĩko sya Bomas. Na ĩndĩ eĩthĩwa aiendeea na ũtũtavya nĩ kyaũ kĩendeeyete ngalĩkonĩ ĩsu nginya ĩla nzama ya ũsakũani ya IEBC kwĩsa kwĩthĩwa ĩiweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Mwaka yamba ũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, tũkũmbanĩsye ngewa mbingĩ ĩũlũ wa ũsakũani 2022. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. 108. Isiolo South, Isiolo County, registered voters 22,181. Total valid vote 16,196. Rejected ballot 192. Raila Odinga 6,696. William Ruto 9,455. Waihiga Mwaure 12. Wajackoyah George 33. Thika Town in Kiambu County. Registered voters 156,037. Total valid vote 91,527. Rejected ballot 617. Raila Odinga 29,954. William Ruto 60,728. Waihiga Mwaure 409. Wajackoyah George 436. Mwatate constituency in Taita Taveta County. Total registered voters 44,411. Total valid vote cast 26,633. Rejected ballot 277. Raila Odinga 20,376. William Ruto 6,010. Waihiga Mwaure 54. Wajackoyah George 193. Kibra constituency in Nairobi County. Registered voters 128,282. Valid vote cast 74,990. Rejected ballot 460. Raila Odinga 55,132. William Ruto 19,337. David Waihiga Mwaure 200. Wajackoyah George 291. Molo constituency in Nakuru County. Registered voters 77,027. Total valid vote cast 48,385. Rejected ballot 720. Raila Odinga 18,632. William Ruto 29,472. Waihiga Mwaure 132. Wajackoyah George 149. Kuresoi North, Nakuru County. Total registered voters 70,663. Valid vote 49,037. Rejected ballot 383. Raila Odinga, 8,353. William Ruto, 40,542. Vihiga Mwaure, 57. Wajackoyah George, 85. Embakasi Central, Nairobi County. That is Embakasi Central, Nairobi County. Total registered voters, 145,892. Valid vote cast, 82,448. Rejected ballot, 720. William Ruto, sorry, Raila Odinga, 42,580. William Ruto, 39,412. Vihiga Mwaure, 177. Wajackoyah George, 279. Suna East constituency in Migori County. Registered voters, 54,495. Valid vote cast, 40,618. Rejected ballot, 208. Raila Odinga, 38,389. William Ruto, 2,128. Vihiga Mwaure, 27. Wajackoyah George, 74. Suna West constituency in Migori County. Registered voters, 56,686. Valid vote, 43,210. Rejected ballot, 97. Raila Odinga, 42,436. William Ruto, 701. Vihiga Mwaure, 16. Wajackoyah George, 57. Nyali constituency in Mombasa County. Total registered voters, 124,253. Valid vote, 55,789. Rejected ballot, 1,151. Raila Odinga, 31,600. William Ruto, 23,519. Vihiga Mwaure, 108. Wajackoyah George, 562. Yeah. Marakwet West, Elgeyo Marakwet County. Registered voters, 58,568. Total valid vote cast, 45,807. Rejected ballot, 202. Raila Odinga, 1,290. William Ruto, 44,439. Vihiga Mwaure, 31. Wajackoyah George, 47. Saboti constituency in Trans Nzoia County. Registered voters for Saboti constituency in Trans Nzoia is 87,633. Valid vote, 53,927. Rejected ballot, 411. Raila Odinga, 27,269. William Ruto, 26,382. Waiga Mwaure, 80. Wajackoyah George, 196. Buuri constituency in Meru County. Total registered voters, 82,341. Total valid vote, 53,902. Rejected ballot, 483. Raila Odinga, 7,167. William Samoei Ruto, 46,451. Waihiga David Mwaure, 78. Wajackoyah George, 206. Kieni constituency in Nyeri County. Total registered voters, 114,573. Valid vote cast, 74,851. Rejected ballot, 573. Raila Odinga, 11,894. William Ruto, 62,497. Waiga Mwaure, 199. Wajackoyah George, 261. Chesumei constituency in Nandi County. Total registered voters, 74,201. Total valid vote cast, 55,805. Rejected ballot, 296. Raila Odinga, 5,942. William Ruto, 49,707. Waiga Mwaure, 55. Wajackoyah George, 101. Embakasi North constituency, Nairobi County. Total registered voters, 113,344. Valid vote cast, 69,254. Rejected ballot, 442, that is 442. Raila Odinga, 35,573. William Ruto, 33,401. Waiga Mwaure, 120. Wajackoyah George, 160. Then we have diaspora, which we treat it as a constituency. Total registered voters for diaspora is 10,443. Total valid vote cast is 5,988. Rejected ballot are 44. Raila Odinga, 3,727. William Ruto, 2,190. Wajackoyah George, 31. Sorry, Wajackoyah George, 40. Waiga Mwaure, 31. Wajir South constituency, Wajir County. Registered voters, 58,077. Total valid vote, 34,879. Rejected ballot, 318. Raila Odinga, 19,886. William Ruto, 14,786. Waiga Mwaure, 44. Wajackoyah George, 163. Kiambaa constituency in Kiambu County. Total registered voters, 104,268. Valid vote cast, 67,000, 964, rejected ballot 468, Raila Odinga 18,879, William Ruto 48,357, Waiga Mwaure 347, Wajackoyah George 387, 381, sorry. Uriri constituency in Migori County, total registered voters 65,063, total valid vote cast 49,865, rejected ballot 250, Raila Odinga 47,249, William Ruto 2,458, Waiga Mwaure 32, Wajackoyah George 126. Thank you very much. We'll come with more. Swali. Swali. Kuna swali? Kuna swali? Yes, yes, uliza. Naam, kwa majina naitwa Emmanuel Kilungi kutoka TV Magharibi. Na swali langu ni, tulipoanza zoezi hili, tume ilikuwa ikijumulisha matokeo, ilikuwa inapeperusha kwenye viwambo ambavyo vimo katika ukumbi huu, lakini mkafika mahali mkatoa upeperushaji huo kwenye viwambo. Sasa tumeshindwa, nini kilisababisha mkakosa kupeperusha matokeo kwenye viwambo? Na Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Asu nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala mavikĩte nyũmbanĩ ya Bomas ya vala veũtalĩlwa kura sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na asu nĩ maũsũngĩo kuma ilionĩ sya ũyumbe kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, no twĩnamba thi ũthyũmũonĩ ũla nĩkwathĩte twamba ũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. W'o kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ũndũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chũla. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. Ũsakũani mũnene nũnatwaĩiw'e wa kelĩ matukũ 9 mwainĩ ũũ. Maũvoo nĩmethĩĩtwe maiweta ĩũlũ wa ũndũ ũteti ũnatwaĩiw'e ta vata wa kũmũsakũa mũnini wa mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kenya Kwanza nĩyamũsakũie Rigathi Gachagua, ũla nĩ mũnini wa William Ruto, nayo Azimio kũmũsakũa Martha Karua kwĩthĩwa mũnini wa Raila, na nĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla kula iendee na ũtalwa. Ene nthĩ na ateti o vamwe na ataalamu maiweta kana Martha Karua kũsakũwa kwĩthĩwa mũnini wa Raila kũkatetheesya ngwatanĩo ya Azimio kũtetheka nesa kũya ngalĩko sya kĩĩmanĩ. Nake ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla mũno ũnendekethaw'a kwĩthĩwa mũnini wa Raila, ayathwa mwanya kĩvathũkany'o ethĩwa Azimio nĩ kũsinda. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtũũsisya yo vata wa Martha Karua kwĩthĩwa mũnini wa Raila nũneanĩie. O ta ũu nake Kalonzo Musyoka nũneanĩisye mawendi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Kennedy Mũlinge nĩwe watũmbanĩsya ĩkũmbĩ. Wangapi wanakaribisha Doctor Stephen? Savalĩ ya kũthũkũma ĩmwe kwa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩla ya kyama kya ODM, Raila Odinga, yambĩĩsye mwakanĩ wa 2013 kwĩsĩla ngwatanĩo ya CORD. Kũvalũkw'a kwa atongoi aa nĩ kyama kya Jubilee ũsakũaninĩ wa mwei wa katatũ wa mwaka ũsu wa 2013 kũyaamoa ngoo. Ũsakũaninĩ wa mwei wa nyanya wa mwaka wa 2017, atongoi aa maikwatana ĩngĩ kwongela mũtongoi wa kyama kya Amani National Congress Musalia Mudavadi na ũla wa Ford Kenya Moses Wetangula na kũseũvya ngwatanĩo ya NASA. Ngwatanĩo na ĩla kwa ĩvinda yĩngĩ yaiiwe nthĩ nĩ ĩla Jubilee. Raila tibim, tibim, Agwambo tibim. Wĩtĩkĩlano ũla weekĩtwe katĩ wa Kalonzo Musyoka na Raila Odinga kũseũvwanĩ kwa ngwatanĩo ĩĩ ya NASA, wa kana Odinga akakwata mbau Kalonzo ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ wa 2022, ũyambĩĩsya kũete vyũvĩ ũnyanyanĩ wa aelĩ, aelĩ yu mayambĩĩsya kũvanda ndaanĩ ĩtina wa Odinga kwonany'a ndalili sya kũlea kũkwata mbau Kalonzo, na vandũ vake ayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya katano. Mawalĩku katĩ wa aelĩ maikũnwa njeki nĩ ĩtambya ya kyama kya ODM kũlea kwany'a mbesa kwa syama ila syaseũvĩtye ngwatanĩo ya NASA kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kalonzo ayĩyĩava kũema kũkwata mbau Odinga kwa savalĩ ya katatũ kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. I cannot see, and I made it clear, I would be the most stupid fellow under earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Vala Odinga ayĩendeesya savalĩ yake ya kũkita ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kũseũvya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, Savalĩ ĩĩ yake yakũniwe njeki nĩ President Uhuru Kenyatta, na ũla wakwata mbau Odinga ĩtina wa aĩle kwĩtha maiĩte ivathũkany'o syoo ũtee na kũkethany'a kwĩsĩla ngethi ya handshake. Kalonzo nake aikwatana na Mudavadi na kũseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance. Ĩtambya ya ĩkenge ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kũkwatya Mudavadi na Wetangula na kũtia Kalonzo e weka ngwatanĩonĩ ĩĩ ya One Kenya Alliance yĩnenge ĩvuso kwa Kalonzo kũsesengwa kũlika kambinĩ ya Odinga, vala kwĩsĩla nzika yo sya Odinga kũvika ũmbanonĩ wa aatĩĩi ma kyama kya Wiper kana National Delegates Conference kĩwanzanĩ kya Kasarani, vamwe na kũsesengwa kwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ nĩ President Uhuru Kenyatta, na ũla ũnaĩ seneta wa Baringo Gideon Moi Kalonzo weetĩkĩlile kũkwata mbau Odinga. Mimi nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Ndugu Kalonzo Musyoka, tulikuwa tuko na shida, leo tumeongea, tumesalimiana, tumesema tutatembea pamoja. Kũnewa kwa mwanya wa minista wĩ vinya ethĩwa ngwatanĩo ya Azimio Oka nĩ kũseũvya silikalĩ, kũinenga Kalonzo mũsukumo ũla waĩlĩte kũthiũũka Ũkambanĩ na malembetanĩ angĩ ma Kenya kũkũnĩa ngwatanĩo ĩĩ maleve. Ndambũka yĩ nguma ĩla yatwaiwe nĩ atongoi ma Azimio masokonĩ ala me lelũnĩ wa Mombasa Road, vamwe na ndambũka sya Kalonzo kauntinĩ syonthe sya Ũkamba, silũlũmĩĩlya mĩi ya Odinga Ũkambanĩ. Wakati ule tuliungana na Raila, basi ushindi uko kwetu. Hutasikia mtu anaitwa Ruto akiwa president wa Kenya. Kalonzo ameungana na Raila, game shot. Game shot. Na Raila naye aje afanye miaka yake 5, si ni kweli? Akifanya vizuri tumwambie mzee endelea. Nzikayo sya mũsindani wa vakuvĩ wa Odinga na ũla ĩngĩ nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto sya kũkwata kĩmanza kĩna kya kula milioni 1.7 sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ isukumĩa Ruto kũmwĩkĩsya tũveke Kalonzo aimwenda maseũvye silikalĩ. Tũveke na tũla Kalonzo waleile kũtong'a kana kũtũmelya. Na tafadhali, Kalonzo akipitia hapa, mwambie apate salamu kutoka Hustler. Na umwambie, mwambieni ya kwamba hii serikali tunaunda na nyinyi, Kalonzo atakuwa na nafasi kwa hiyo serikali. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Kũvikĩĩa kũkũnwa kwa kula wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ wa matukũ 9, vala ma kula mbee wa milioni 13 nĩ kĩlungu kya 59 ĩana kya ũkũni ma milioni 22 vaa Kenya. Kalonzo ayoneka kwĩtha anenzĩlĩte mĩi ngwatanĩo kwa kwĩvasya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau Odinga na ateti ala me ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka. Kĩĩ kĩyumĩlya nthĩnĩ wa mosũngĩo ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC iwangonĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kĩwangonĩ kya ũgavana, kyama kya Wiper kĩisinda ivĩla syonthe sya ũgavana kauntinĩ itatũ sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Julius Malombe wa kyama kya Wiper ayosa kya Kitui, Wavinya Ndeti kya Masakũ, na Mutula Kilonzo Junior kya Makueni. Kĩwangonĩ kya ũtongoi wa aka, kyama kya Wiper kĩitũte ivĩla syonthe kauntinĩ sya Makueni, Masakũ na Kitui. Irene Kasalu ayosa kya Kitui, Kamene Kasimbi ayosa kya Masakũ, na Rose Museo kya Makueni. Ĩkinya yo yĩ ivĩlanĩ sya ũseneta wa kaunti sya Ũkamba, Enoch Kĩo Wambua wa kyama kya Wiper ayosa kya Kitui, Kavindu wa Muthama ayosa kya Masakũ, na mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Manzo aivĩta na kya Makueni. Kĩwangonĩ kya bunge, kyama kya Wiper kĩyosa ivĩla itano katĩ wa thanthatũ sya ũbunge kauntinĩ ya Makueni. Jessica Mbalu ayosa kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, Susan Kiamba ayosa kya Makueni, Thaddeus Nzambi ayosa kya Kilome, Erastus Kivasu aivĩta na kya Mbooni, na ĩndĩ Joshua Kibilu aine wa tano tena kĩlio mbungenĩ kya Kaiti. Kauntinĩ ya Masakũ, kyama o kĩĩ kya Wiper kĩivĩta na ivĩla ina katĩ wa nyanya sya ũmbunge kauntinĩ ĩĩ. Patrick Makau ayosa ũmbunge wa Mavoko ungu wa tikiti wa kyama kya Wiper. Robert Mbui ayosa kya Kathiani, Robert Ngui kya Yatta, na Stephen Mule kya Matungulu. Kauntinĩ ya Kitui, ivĩla itano katĩ wa mũonza sya ũmbunge wa kaunti ĩĩ nasyo iyoswa nĩ kyama kya Wiper. Makali Mulu ayosa kya Kitui Central na Edith Nyenze kya Kitui West. Mwingi Central kĩthi na Gideon Mulyungi wa kyama kya Wiper. Paul Nzengu ayosa kya Mwingi North ungu wa tikiti wa kyama kya Wiper, na ĩndĩ Charles Nguna ayosa kya Mwingi West. Nza wa kaunti sya Ũkamba, Kalonzo ayosa ivĩla thanthatũ sya ũmbunge kauntinĩ ya Taita Taveta. Hamisi Chome wa kyama kya Wiper ayosa ũmbunge wa kĩlio mbunge kya Voi. Danson Mwashaho wa kyama kya Wiper ayosa ũmbunge wa Wundanyi. Bwire Okano wa kyama kya Wiper ayosa ũmbunge wa Taita Taveta. Farah Maalim ayosa kya Dadaab, na ĩndĩ kĩlio mbungenĩ kya Bobasi kauntinĩ ya Kitui, Innocent Obiri wa kyama kya Wiper aikyosa, na ĩndĩ Embakasi ĩtheo ĩla kauntinĩ ya Ilovi kĩyoswa nĩ Julius Mawathe wa kyama kya Wiper. Ĩũlũ wa ivĩla ii 23 sya ũmbunge, kyama kya Wiper kĩitiala kũtongosya nthĩnĩ wa ivĩla sya ũMCA kauntinĩ sya Ũkambanĩ. Kauntinĩ ya Makueni, kyama kĩĩ kĩyosa ivĩla 14 katĩ wa 30 sya ũMCA. Kauntinĩ ya Masakũ, ivĩla 16 katĩ wa 40 sya ũMCA iyoswa nĩ kyama kya Wiper. Na ĩndĩ kauntinĩ ya Kitui, ivĩla 14 katĩ wa 40 sya ũMCA wa kaunti ii ithi na kyama kya Wiper. Ũsindi ũũ na ivĩla ii inenga kyama kya Wiper na ndongoi yakyo Stephen Kalonzo Musyoka ũtonyi wa kwĩtheema, kwilĩla maaũ mesanĩ na kwĩtya maendeeo maingĩ angĩ kwa mbaĩ ya Mũkamba, ethĩwa ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩkwosa ũteleva wa silikalĩ ya Kenya. Nĩlivotie ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ o tondũ weew'a Kennedy aweta kana Akamba makũnie kula na manenga Kalonzo Musyoka ũthasyo wa kwilĩĩla maaũ mesanĩ na kwĩtya maendeeo maingangĩ ethĩwa Azimio nĩkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩ mũvea mũno Kennedy. Tũendeea nĩ kana ũsakũani nũnathelile, o na kwĩthĩwa Akenya maendee na kũthuthw'a methĩwe na ũmĩĩsyo kweteela mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kũvikĩĩa yu magavana, maseneta, ayũmbe ma aka mbungenĩ na ma MCA maingĩ nĩmavikĩĩte na kũmanya ala mavĩtĩte nthĩnĩ wa ũsakũani ũthelile. Atongoi amwe nĩmosie ivĩla nene kwa ĩvinda ya mbee, na ĩndĩ Erastus Nzomo nĩũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa maũthyũ meũ ala malikile ũtongoinĩ. Ũsakũani wa mwaka ũũ wa 2022 nĩ ũwetie maũthyũ meũ ma ateti nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũyumbe, kauntinĩ syonthe syĩ itatũ sya Ũkamba, no kaunti ya Kitui ĩtanakwata mũyumbe mweũ, ĩtina wa ala manaĩ vo onthe kũsyokethya kaunti ĩĩ yĩna ilio mbunge nyanya. Na kauntinĩ ya Masakũ, katĩ wa ilio mbunge nyanya, ilio mbunge ilĩ ila nĩ Machakos Town na Yatta, ene nthĩ nĩmavĩndũie ũta na kũsakũa ayumbe eũ. Ũla ũtwĩe e MCA wa ward ya Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, Caleb Mutiso Mule wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, yu nĩwe mũyumbe mweũ wa Machakos Town, ĩtina wa kũmũng'uthũla mũyumbe wa myaka 15 Victor Munyaka. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩwanenga kĩvĩla kya MP Machakos Town. Ndisyoka nditũngĩa akaaji ma Machakos Town Constituency mũvea mũnene nũndũ nĩma believe in me kana nĩndonya kũmatongoesya. Race yĩ vinya mũno, kumya mũndũ wĩkalĩte vo myaka 15 ti kĩndũ kĩ laisi, na nĩtũngĩo Ngai mũvea. Na ndikũlya ala angĩ onthe tũsindana moke tũthũkũme ĩmwe, na ũla wĩ kĩvĩlanĩ ndandwilĩla kĩvĩla mata. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Yatta, Robert Ngoi Basil wa Wiper nũsindie ũyumbe kwa savalĩ wa mbee ĩtina wa kũtata mwakanĩ wa 2017, ĩndĩ kula syaema kwĩana. Kauntinĩ ya Makueni yĩna ilio mbunge thanthatũ, no ilio mbunge ilĩ ikwatie ayumbe eũ. Kĩlio mbunge kya Makueni mũyumbe mweũ nĩ Susan Kĩamba wa kyama kya Wiper, nakw'o kũũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mũtuse wa Maendeleo Chap Chap asinda kĩvĩla kĩu ĩtina wa kũkĩmantha na vitii wa mũthwa ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Twenda ũthũkũma kĩla vandũ va Kibwezi West. Kĩla polling station ya Kibwezi West syĩ 149, the centres, na the 206 polling station, no mũvaka sivikiwe nĩ maendeeo. Nũndũ vala ũkũnĩaa kula, no mũvaka vethwe vena meaning. Vala ũkũnĩaa kula, no mũvaka vethwe vena kĩtumi kĩseo kya kũkũna kula. Twĩlika nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũseneta, no kaunti ya Makueni yoka yĩna seneta mweũ, mũyumbe wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kĩtonga wa Maanzo, ĩtina wa kũmũng'uthũla mwalimũ wake wa mĩao, ngavana wĩnũkĩte Kĩvũtha Kĩbwana. Kauntinĩ ya Kitui na Masakũ, maseneta ala matwĩe vo nĩmo masyokie, Enock Kĩo wa Mbua na Agnes Kavindu. Nasya kĩeleelo kĩnene yu kya atongoi nĩ kũthũkũma andũ, ĩndĩ ti kũsumbĩka andũ. Na nĩngũtata kyonthe kĩla kĩtonyeka, nũndũ wĩa mũnene wa seneta nĩ kumya mbesa Ilovi ikoka kũthũkũma kaunti. Ovisinĩ wa ngavana vaa Ũkamba wĩna atongoi eũ onthe kuma kyamanĩ kya Wiper, vala kũya kauntinĩ ya Kitui, ngavana wa mbee Julius Makau Malombe ũsyokethisye kwoseleela ũtongoi kuma kũla kwĩ ngavana wa oyu Charity Ngilu. Makueni, Seneta Mutula Kilonzo Junior ayĩkĩa iatũ sya ngavana wa myaka 10, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, na ĩndĩ Masakũ, Mwandu wa Vinya Ndeti oseleela mũtĩ wa lĩlĩi kuma kũla kwĩ Alfred Mutua, ĩtina wa kũmina myaka 10 atongoesye ene nthĩ ma kaunti ĩĩ namba 16. Nĩtũũmbana mĩtũkĩ. Nĩna members of County Assembly, members of National Assembly and Senate, onthe, nũndũ nĩnanenganie undertaking kana nĩngũseũvya caucus ya leaders. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtũtwaonia syĩndũ ila sya Makueni. Tukiendelea mbele, nawasihi tushikane mkono ili tufanyie watu wa Kitui kazi. I'm telling you, we have never had such peaceful elections here before. We have never had where one goes home happy. And I'm sure most of us will go home happy. So the people of Machakos, thank you. Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno Erastus. Ona kwĩthĩwa ateti amwe mosie ũtongoi ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kwa ĩvinda ya mbee, ve amwe ma ateti ala me masyĩtwa manene matanavikĩĩa na kũkwata ivĩla ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ngavana wa Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, nũnokitĩa kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ĩsu ya Makueni, vala ũtanavikĩĩa na kũkĩkwata. Ũngĩ nĩ Johnson Muthama, David Musila na Patrick Musimba, ala mekwĩtasya ivĩla sya ũngavana. Victor Munyaka, ũla ũtwĩe e mũyumbe wa Masaku, katĩ wa angĩ aingĩ. Kennedy Mulinge nũtũmbanĩsye ĩ ngewa. Ũtwi wa ene nthĩ wa kwĩsĩla ĩlevenĩ wa wakelĩ wa matukũ 9 ma mwai ũũ wa 8 ũtie ũnĩ wa ũmwe wa masyĩtwa manene ĩsavunĩ ya ũteti wa Kamba ũsũĩte kĩthimĩnĩ kauntinĩ ya Masaku, na vala mũnene wa tene wa athũkũmi vomanĩ ya State House, Nzioka Waita, ũneeyumĩlĩtye kũkita ũngavana wa kaunti ĩĩ ungu wa kyama kya Uzalendo, aisindwa nĩ kalata ka mũteti wa kyama kya Wiper, Wavinya Ndeti, na ũla ũsindie kĩvĩla kĩĩ kwa kũkwata kula 226,609, Waita na ũla ũkie namba 2 kwa kũkwata kula 129,118, ayĩtĩkĩla kũsindwa, o na maũsũngĩo ma mũthya matanamba kumw'a nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. A contest of ideas and tactics. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics have taken and they have their way. In this regard, we want to now take this opportunity to formally concede this election and to pass a message to the people of Machakos that we are grateful for the support they gave us. Seneta wa mbee wa kaunti o ĩĩ ya Masaku, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, na ũla ũkũkitĩa ũngavana ũũ wa Masaku ungu wa tikiti wa kyama kya UDA, aikolokwa nĩ kalata kaa ka Wavinya, vala ũkie namba 3 kwa kũkwata kula 37,980, vala onake kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ũneetĩkĩle kũsindwa. O na maũsũngĩo ma mũthya matanamba kumw'a nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. Nzikaĩo sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa myaka 15 wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Victor Munyaka, sya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kwa ĩvinda ya kana, o nasyo iikima ũkũta. Ĩtina wake kũka namba ilĩ kwa kũkwata kula 20,000 mbee wake e mũteti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Caleb Mule, na ũla ũkwatie kula 47,596. Ĩtambya yĩĩ ĩsukumĩa Munyaka kwĩsĩla mĩtandaonĩ yake ya kĩmĩkũmũkanĩlye kũmũkathĩĩa Mule. Kauntinĩ ya Makueni, nzikaĩo sya ngavana wa myaka 10 wa kaunti ĩĩ, Profesa Kivutha Kibwana, sya kũsũngĩla mwathanĩ wa ũseneta kwĩsĩla kyamanĩ kyake kya Muungano ikwata ũkũno ĩtina wake kũema kũthaũka kalata kamwe na mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Manzo. Kibwana ayũka namba ilĩ kwa kũkwata kula 59,034. Mbee wake e mũmbunge ũũ wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Manzo wa kyama kya Wiper, na ũla wakwata kula 177,273. Masembanĩ ma ũngavana wa kaunti o ĩĩ ya Makueni, mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa, Patrick Mau Musimba, na ũla eũngye ate na kyama, ayonyoketwe nĩ ũla eĩtwe e seneta wa kaunti o ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior wa kyama kya Wiper, na ũla ũkwatie kula 214,088. Musimba, na ũla e namba ilĩ, aitiwa na mbee wa kula 150,000, na vala ũkwatie kula 63,252. Seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui na ũla ĩngĩ wokitĩie ũngavana wa kaunti o ĩĩ mwakanĩ wa 2017, David Mosila, o nake ũnĩ wake wa kĩũteti ũyĩkĩwa kĩthiminĩ ĩtina wake kũsindwa masembanĩ ma ũngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui ũsakũanĩnĩ wa wakelĩ wa kyumwa kĩĩ, vala ũkie namba ilĩ kwa kũkwata kula 117,606. Mbee wake e ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Malombe wa kyama kya Wiper, na ũla ũkwatie kula 198,004. Ũnĩ wa kĩũteti wa mũnini wa ngavana wa mbee wa kaunti Ilovi, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa ũngavana wa kaunti o ĩĩ ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mwake, o naw'o ũitiala na makana. Ĩtina wake kũka wa mũthya nthĩnĩ wa masemba ma ũngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui na kula 10,639. Mbee wake e Julius Malombe wa kyama kya Wiper na David Musila wa kyama kya Jubilee. Kũu ene nthĩ maendee na kweteela mosũngĩo ala matiele ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaswa. Wĩkwatyo mũnene wa ateti aa wa kũokoa ũnĩ woo wa kĩũteti woneka wĩ mĩlengonĩ ya kĩũteti ĩla meũkwata mbau Azimio Oka kana Kenya Kwanza kũtangaswa asindi nĩ IEBC. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno, Kennedy. Mũthembi wa kanisa wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Kitui, Kitui, Andrew Nzule, nĩ wamenda atongoi ala mavikĩie na kũnyuvwa myanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi kũthũkũma mwene nthĩ kwa ũĩkĩĩku na kũkitana na ũlũsani na kũĩkĩĩthya manifesto syoo ila methĩĩtwe mayathana kwa mwene nthĩ. Na ĩngĩ amenda ateti ala matanavikĩĩa na kũnyuvwa kwĩtĩkĩlana na ũtwi wa mwene nthĩ na kũlũlũmĩĩlya mũuo. O na ũu wĩ o vo, Nzule nĩ wakũlya nzama ya ũsakũani ya IEBC kavindanĩ kaa ĩtwaĩsye ĩseso ya kũthũima ũtali wa kula kũnengane maũsũngĩo maw'o kwĩanana na ũtw'ĩo wa mwene nthĩ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũthembi wa kanisa wa Katoleki wa Cathedral vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Andrew Nzule, nĩwaikũlya ndongoi syonthe ila iminie na kwosa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kwĩyĩvathũkany'a ũtee na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na mawatho ala manathooasya kũla kwĩ mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩvĩ. Aineena ĩtina wa kũtwaĩsya kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũũ, Nzule nĩwamenda ateti aa kũkitana na ũlũsani na kũthũkũma mwene nthĩ mateũsisya kũla matanakwata ũtalo mũnene wa kula ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Ũtũmani witũ kwa ala ndongoi sitũ manasakũiwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũno ũthele, tũmakathĩa mũno ala manasindie, na tũtũngĩa Ngai mũvea kwondũ wa mũuo ũla ũneethĩiwe ũsakũani ũendee. Na kwoou ala manasindie twĩmendetheesya mũno ũthũkũmi mũseo na ũthũkũmi mũĩkĩĩku, na nũndũ no manasiasya na manaathana maũndũ maingĩ kwananĩsya na manifesto syoo ila manatũnengete. Twĩvoya methĩwe me aĩkĩĩku mũno kwa manifesto isu syoo, na ĩndĩ mathũkũme wananchi ma Kenya kwa ũĩkĩĩku mũnene na vate na maũndũ ma mũkengani, o na kana maũndũ ma ũlũsani, tũkĩkĩa kana ũtongoi umaa kwa Ngai, na nĩwe ũmasakũie na methũkũma vandũ vake. Ĩngĩ mũthembi ũũ nĩwamenda namo ateti ala matanavikĩa na kũkwata myanya ya ũtongoi masembanĩ ma ivĩla kĩvathũkany'o kwĩtĩkĩla na ũtw'ĩo wa ene nthĩ na kũkwata kw'oko ala manavikĩe na kũnyuvwa nĩ kana kũkwata maendeeo isianĩ, na ethĩwa ve ũmwe ũtaneanĩwa nĩ mosũngĩo ala mananenganiwe aatĩĩe nzĩa ila syaĩle sya kĩmĩao vate kũlua nduthi. Kwa ala angĩ manasindaa namo, na labda menasinda, menaũka namba ĩmwe, menakwata kula mbingĩ sya kũmanenga ũsindi, tũmee kana ĩvinda ya kelĩ yovo, na tũkwataa o mũtongoi ũmwe ĩvindanĩ ĩmwe. Kwoou o namo mamonge mũkono ano manamasindie, mamakwate mbau, na ĩndĩ ithyonthe tũkwendeesya ũthũkũmi wa nthĩ itũ ya Kenya na mbee, na mũno vyũ twĩthĩe twĩ asesei na ũngamĩi ma mũuo, tũkĩkĩa kana ve na mũuo maũndũ maingĩ makavikĩka, ĩndĩ vate mũuo twĩtonya kwĩka maũndũ. O na ũu wĩ o vo, nayo nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kavindanĩ kaa yĩendee na ĩseso ya kũthũima mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩyendeka kũtwaĩsya ĩseso yĩu kwa ũĩkĩĩku na kumya ũtw'ĩo kwĩanana na ũtwi wa ene nthĩ. Nĩtũũvoya mũuo ũendee kwĩthĩwa wĩ vo, na tũkĩkwatya kana o na ũsakũani ũla ũendee kana matokeo ala matanamba kũkwatĩkana ma kula sya mũsumbĩ, tũmavoye IEBC matethye wĩa nesa na matũnenge matokeo ma w'o kwananĩsya na wingĩ wa kura ila sikũnĩtwe, na ũla ũkwata kula mbingĩ ethĩwa nĩ mũsindi, na twĩmwĩtĩkĩla. O na ethĩa labda ti we ũnamũkũnĩa kura ũkwenda kũmũsakũa, ũnakũnĩa mũpinzani wake, na ũla ũnakũnĩa kura ti we ũnasinda. Ithyonthe ũla ũkũsinda nĩwe tũkwĩtĩkĩla kana nĩwe mũtongoi witũ, na tũkwatana vamwe nthĩnĩ wa mũuo mumonĩ wa Ngai, na tũthangae kũtwaĩa Kenya itũ na mbee. Nzule ĩimenda namo ateti vamwe na ene nthĩ kũnenge nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ũtheu wa kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kwa ũĩkĩĩku, na maovisa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, mateũvĩngĩĩswa no kana kũnengane mosũngĩo ma w'o. Ngai nũtũathimĩte na nthĩ nzeo, na ĩndĩ tũvoye ende kũtũathima na mũuo, na atongoi ala ũkũtũnenge nomo watũathimĩa, na nĩmo tũũmatangaasya na kũmakwata moko, tũendee kũthũkũma vamwe na kwaka nthĩ itũ. Nĩtũũvoya o na mũuo o na mĩsyĩnĩ kĩla vandũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus. Kũu ene nthĩ maendee na kweteela mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaswa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC, Wafula Chebukati. Ũkũlyo nĩwaumw'a kũla kwĩ ene nthĩ maĩkĩĩthye kana mainalulutĩkw'a nĩ maũvoo ma chati ala maendee na kũnyaĩĩkw'a kwĩsĩla mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ya matukũ aa, na ala matonya kũete ũaanĩko na kũaany'a na kũkĩlya nduthi. Ũu wakũlw'a nĩ ndongoi kĩvathũkany'o sya makanisa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ene nthĩ nĩmanakũnĩie andũ kula, andũ me kĩvathũkany'o, kuma MCA to the president. Na nĩendaa kwasya ũla wĩsĩ ũla ũnasindie nĩ IEBC. Kwoou tũnenga IEBC time, nũndũ ve na constitutional time ĩla ĩnenganĩtwe na nĩthelile, nĩkĩa nĩmeũtũnenge ũla ũnasindie nũũ. Tũyaĩlĩte kũĩkĩĩa news sya mitandao, nũndũ news sya mitandao sisyo real. The real information yĩna IEBC. Twenda kũatavya kana ene nthĩ manenga IEBC time. Namo andũ ma IEBC maĩkaie mũno nĩ kana andũ maikethe na tension, nũndũ no tweteelile mũno. Kwa tũkũlya andũ ma IEBC matũtavye ũla ũsindie nũũ, nũndũ ĩvinda ya nĩtweteelile mũno. Na kwongela kĩndũ kĩngĩ nĩ kana vethaa ona limited time ĩnenganĩtwe nĩ constitution, nayo no ĩthelile. Kwoou twĩna vata wa kwĩtha na ena eyebrows, nũndũ ĩvinda nĩthelile na nũndũ ũtavw'a. Ĩvindanĩ yĩĩ tweteele Azimio candidate na Kenya Kwanza candidate nĩ kana ũtongoi ũsakũa lipoti yumwe, methwe me tayali kĩla ũmwe kwĩtĩkĩla kwĩana ũndũ IEBC ĩkũneena ũtwi woo kana ũndũ ũsakũani ũnethĩwe ũilyĩ, nũndũ nĩmo mena final data ĩla yaĩle yĩkw'o. Kĩla kĩngĩ ndikũlya amũika onthe nthĩnĩ wa 47 counties, ĩvindanĩ yĩĩ ũtw'ĩo ũkumw'a wa mũsumbĩ. Ethĩwa mũsumbĩ waku ũla ũkwendaa ndanavĩta, nĩũkũlya nĩ kana wĩtĩkĩle matokeo asu. Na ala pengine mũsumbĩ waku kũvĩta, nĩmũkũlya nĩ kana mũkatũlĩa, na inyw'onthe mwĩshangĩlĩa o vamwe, nũndũ vai vata wa kũtua nduuthĩ, nĩkwĩthĩwa ũla ũkwendaa ndanavĩta, nĩkũlya amũika mũtũlĩe, nũndũ mwona mwamina kũnengwa syĩndũ mumangane kana mũriot, no inyw'ĩ mũkũũmĩa. na asyai na syana sya andũ, sya atongoi aa, syo nitũlĩte kũndũ na kũndũ syĩkalĩte, syeteelete o maisha moo maendee. Kwoou sũvĩa maisha maku, mũndũ wa mũika, ndũkate kũincitĩwa nĩ andũ ma siasa, na ndũkate kwĩthĩwa woveete, nũndũ o namo atongoi o namo nĩmendene. Kĩla kĩvo mekĩtwe diva nthĩnĩ wa views sya kana katika sera za uongozi ndizo wamediva, wanapendana. Na ithyĩ twendane na tũyĩtĩkĩla outcome ĩla ĩkumw'a ta andũ ma mũika. Ve waĩlu yu atongoi onthe makaveta mĩvaka ya kĩ-ũteti, syama na maũndũ onthe ma ngusanĩsyo na kũthũkũma mwene nthĩ. Ũũ waneenwa nĩ MCA ũla ũsakũiwe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Kangundo ya Katĩ, Dickson Maũndũ, ũla weethĩwa aikũlya ene nthĩ kũeka ũvindĩĩsya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte na kũvikĩĩa kũmaweta kũla kwĩ atongoi nĩ kana kũthĩnĩkĩwa kwa ĩvinda. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi kwosa ĩvuso ya kũneenany'a na ene nthĩ mbee wa kwambĩĩsya ũthũkũmi isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Dickson Musyoki Maũndũ aineena na ene nthĩ ma Kangundo nĩwaelesya kana no nginya atongoi namo meyũmbany'e ũthengeanĩa na mwene nthĩ. Aiweta we ta ũkwosa ĩtambya na kũlikana na ene nthĩ kwambĩĩa ũtongoi na kũthũkũma mwene nthĩ wa Kangundo ya Katĩ kĩeleelonĩ kya kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Serikali wa kaũndĩ ya Masakũ, ũla tweteelete kwambĩĩa kũmũthũkũma kwĩsĩla vo, mĩvango ĩla twĩ nayo nĩ kana ithyĩ tũkookaa kĩsionĩ ta kĩĩ kya Mũlingana, tũkekala nthĩ nenyu, mũkatũtavya mathĩna na mavata ala mũkwenda serikali wa kaũndĩ ya Masakũ ĩmũthũkũme. Aimakũlya atongoi kũthũkũma mwene nthĩ kwa nũndũ katiba na mĩao yonthe ũthũkũma mwene nthĩ ĩkwasya, we nĩwaweta kana ndesa ĩtĩkĩla vanini kũthi ũvathũkanu na wendi wa mwene nthĩ, na kana etũmĩa ĩvinda yonthe yake ũtongoinĩ kũuna mwene nthĩ ũla ũnamũnengie kura. Na vaiĩ nzĩa o na ĩmwe mũndũ wĩkaa kwenda kwake, kavaa ndĩka kwenda kwake, akekaa kwenda na kwenda kwenyu. Kwondũ ũu tũkookaa kĩsionĩ kĩĩ kya Mũlingana, tũkaneena nenyu, mũkatũtavya mavata na mathĩna, tũka participate ithyonthe, nĩ kana tũithũkũma mwene nthĩ, tũkathũkũma mwene nthĩ kwĩanana na ũndũ ũnũkwenda. Kwondũ ũu mbaitũ nĩenda ũmũkũlya, mwew'a twĩtana vaa Mũlingana, imai kwa inyw'onthe, kĩla ũmwe, mama, mũtumĩa, anake, tũke tũneene kĩsio kitũ kya Mũlingana. Kĩĩ aweta kĩkatonyeka ethĩwa mwene nthĩ nake akeyumĩlya na kũete mavata make kwĩ atongoi ala ũvikĩĩe na ũnyuva, vate ene nthĩ kũendeea na ũvindĩsya isionĩ sya ndũanĩ na kũendeea na ũteta kana kũweta maikũthũkũmwa o yĩla namo matekumĩlya mawendekethyo moo kwĩ atongoi. Na twĩenda ũmwatha kana nĩtũũmũthũkũma o tondũ tũnamwathĩte yĩla tũnathyũũka. Ithyonthe twĩ mũamba, maka nzĩa ĩyũmbanĩei, nĩmũũthũkũmwa nĩ kavaa. Etei mavata menyu ovisinĩ, etei mavata menyu. Vaa nĩwakũlya ateti kũveta maũndũ onthe kana mĩvaka ĩla ĩmekĩĩte nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla mekũnĩa maleve na kũtũngĩanĩa ĩngĩ vinya vamwe kũtethya mwene nthĩ, na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana vai na ngusanĩsyo syonthe ila itonya ũtũnga maũndũ ma kĩũthũkũmi na ĩtinya kana ũtongoi. Nĩ kana nĩkũlya atongoi ma Kangundo ala masakũiwe na mũnengo o na wĩva, metĩkĩle tũkwatane nĩ kana mwene nthĩ wa Kangundo atetheke. Na nĩ tayarĩ kũkwatana na mũndũ o na wĩva ũla ũsakũiwe, tũteũnyuva nĩ wa kyama kĩva, nĩ wa mũlengo wĩva. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, Mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendanie ĩmwe. Peter Mbuva Kathũkya, ũla ũnaĩ mũtetei wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Mwala ate na kyama, nĩwakũlya kana nĩwamenda ateti aingĩ ala manaĩ kĩng'ang'anĩonĩ kĩu, o ũndũ ũmwe na ala ma ngasi ingĩ kĩvathũkany'o kũkwatana vamwe na kũthũkũma ene nthĩ kwa kũete mawoni moo vamwe vate kũmavathũla mĩsinginĩ ya namba sya akũni ma kula. Ĩngĩ aikũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwatana vamwe na kweteela nzama ya ũsakũani ya IEBC ya nthĩ ya Kenya kũmina wĩa wayo wa ũtala kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sya democracy nĩ about competition and contestation of ideas. Kwoou kĩla kĩvo nĩ ala onthe tũũsindana tũete ideas sitũ vamwe nĩ kana twĩthwe tũtonya kũendeesya Mwala witũ, nũndũ Mwala witũ wĩ na mathĩna. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya mheshimiwa, ala angĩ ũkũsindanaa namo me na ideas equal to the task, and that's why we were competing in this race. Kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ alliance naitũ, nakwa I'm willing, ta Peter Mbuva Kathũkya, I'm ready kũete ideas ila nĩ nasyo ta health care program nĩ nayo, nĩ kana tũsisye kana no tũkĩlĩĩlye ũima wa mwĩĩ wa andũ maitũ na thĩna ũmwe wa kĩw'ũ. Ũsu nĩ thĩna very serious kwa even county government, ndũtonyeka ĩ mũndũ ũmwe. Kwoou nyie ndyasya nĩ mũvea even for the media, na ndyasya I advocate for peace, nĩtũũnindi mũuo nthĩ.